shete. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Sintonisá BQ. Oyente, bon dia. Bon bini na bos programa di Tur Djasabra Mainta, BQ, bos programa di historia y di cultura. Tur Djasabra Mainta nos ta haci esfuerzo pa nos ta akinan na studio pa hunto cu nos coleganan comparti cu oyentenan loke nan cu tin y ready pa ricibi loke oyentenan tin pa nos Completá e programa. Awe mainta nos a lanta cu un dia masha masha bunita, nos a un tiki awa seru anochi, ora cu nos habri wowo mainta bo sa cu awa cay, bo no tin gana di sali fe cama, bo no tin gana di lanta fe cama, pero nos tin e obligacion y nos ta aki nan. E hendenan cu ta riba cama ainda no tin pura, no lanta, keda ey den, scucha si y eventualmente bel comparti loke bo tin. Awe mainta den studio nos tin un invitado, nos tin señor Rafael Rodriguez cu ta akinan pa nos combersa, e tin hopi informacion y mescos cu tur dja sabra mi tin hunto cu mi colega Chon Teodora y Rolly Casimiri. Chon bon dia, bon dja sabra hombre. Bon dia boys, ora mi a tende un tiki awa spat ei mi di ah danki Dios, maske por spat maske ta dos be pa dia asina ei e ta tene tera abou. Pero mi ta kere awe ta lo bira un dia hopi interesante tambe un bek hopi interesante paso e topico djawe ta e conversacion di tocante frater y soeurnan cu haci nan trabou na Bonaire aki. Anto awe mi ta kere lo tin hopi oyente lo bel paso Hopi di nos hendenan a topa ku frater ku seurnan. Mi ta kere awe nos amigu òf nos kapitan Boy no t'ei, pero e ta yama un djis aki pa e duna un parti di dje tambe. Si e no hasi e kaba. Nos tin un oyente ki ta. Rafael, bon dia. Pero prome ku nos sigui, nos tin un oyente na liña. Oyente, bon dia. Bo ta den aire. Bon dia. John, bon dia Bubu. Pa oyente mi ta si, pero awe. Bon dia. Mi sa ku Rafael tambe ta ei. Rafael ta ei. Si, como la. Ta ei. Ah, ok. Abo so falta. Rafael aki ta, el a puntra si el a bai bak school ei caba. Si. Rafael chona sa e cosa aki. Bo stoel ta bashí aki nan si? No, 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 pero no worry, no worry. Si, mi ta ke tòg duna un par di splikashon promé ku boso yega na e tópiko djawe riba boso riba enseñansa. Pasobra Rafael ta hasiendo un bon trabou, e ta trata na tene bibu e rekuerdonan ku nos tin ku fraternan di Tilburg. Pero tambe ultimo aki mi a ripará ku el a bira hopi fasiná pa pa seurnan di Roosendaal ku a duna enseñansa na Boneiru i mesora akinan mi mester pone atenshon, mi mester duna tur klase di mérito tambe na Valdemar Marcha ku tambe algun aña pasá a kuminsá ta pone seurnan di Roosendaal den atenshon públiko. pa mustra tur loke nan a hasi pa Boneiru. E seurnan ku nos tin na Boneiru ora aki ta seurnan ku a traha den kuido, pero ta bon pa mi bisa ku seurnan di Roosendaal ku a yega Boneiru promé nan no a bin pa traha den kuido sino den enseñansa. Tabata hopi aña despues ku bo ta mira nan ta drenta e sektor di kuido. Esei riba petishon spesial ku a bin despues. Pero promé ku esei laga mi bai bèk na enseñansa kon e tabata strukturá, kon enseñansa na Boneiru a kuminsá pasobra esei ta hopi importante i aki e nòmber di Monseñor Martinus Nieuwind ta kai. Tin biaha nan ta bisa obispo Monseñor Nieuwindt, pero e no tabata un obispo, e tabata loke nan tabata yama e tempo ei un vicario apostolico, como cu den e epoca ei ainda no tabatin e loke nos conoce awendia como obispado di Willemstad, pues nan tabata papia di vicario apostolico. E persona aki tabatin hopi amor, e tabata hopi compromete pa e situacion tambe di e catibunan cu tabata biba, cu tabata traha obligatoriamente na Boneiru, tanto pa gobierno, catibunan di rey, como pa doñonan particular, doñonan di plantage, e asina yama catibunan di shon. E tabata mira e situacion na Boneiru. Ora bin e isla aki e ta ripará ku no ta tin ningun klase di enseñansa sino tabata solamente katisashi pa e katibunan. Na Kòrsou al kontrario ya kaba ora ku sùrnan di Roosendaal a yega Kòrsou for di diesocho binti kuater nan a kuminsá ta traha den enseñansa di katibunan na Kòrsou. Anto Monseñor Nieuwindt, e prome biaha ku e ta toka e asuntu aki ku gobièrnu òf ku gobernador, bon e tempu ta usa e título di gobernador ainda, pero e gezaghebber di Kòrsou tabata ku gezaghebber Baron Reinier van Raders na diesnuebe òf no, nos ta bin bèk diesocho binti ocho e ta toka e asuntu aki pa prome biaha. Ku e gezaghebber Van Raders aki ta bisa ku ya, e manera ku situashon ta na Boneiru ku e katibunan ya mester kuminsá duna nan siñansa. Pero kon duna siñansa ku ya fo'i mainta bo mester traha te ora solo ba, un no tin espasio pa duna e katibunan aki, tantu mucha komo hende grandi, lès. Loke ta sosodé si ta e tempu ta ku e pastornan ku tabata na Boneiru tabata duna lès di katisashi riba djadumingu, ku tabata e úniko dia liber pa e katibunan, e tabata duna lès di katisashi, pero ta obvio ku e no tabata haña hopi hende òf mucha den misa pa duna e lèsnan aki pasobra ta nan úniko dia liber, nan kier tabata huntu ku nan famia tambe. Anto e situashon ei, e petishon di Monseñor Nieuwindt a keda kologá den aire, pero Nieuwindt tabata un un persona masha determiná. Ora e pone un kos su dilanti, e ta logr'é. Na 1942 el a kuminsá diskutí e asuntu aki mas a fondo, òf 1844, den e den e añanan ei, ku e gezaghebber di Kòrsou, Van Raders. E idea ku e ta lansa ta pa seurnan di e kongregashon di Roosendaal ku tabata pues na Kòrsou kaba for di algun aña promé pa nan bin duna enseñansa na Boneiru. E idea aki tabata a haña su kaminda pero einan tambe gobièrnu kemen di e gezaghebber Van Raders aki tabata trahando riba loke nan ta yama un landsschool, kemen un skol públiko. Kemen ta tin dos trayekto e ora ei i e enseñansa públiko i enseñansa speshal den e kaso aki, enseñansa katóliko ta yega Boneiru mas o ménos den e mesun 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 añanan. E promé skol sinembargo ku ta habri tabata e skol públiko ku un meneer Willem Meinhard na kabes. El a kuminsá dirigí e skol aki ku ta kaminda awendia ta e restaurant Cubas Compagnie. Einan tabata e promé skol di Boneiru. Pero Monseñor Niuen ta sigui lucha pa bin un skol katóliko i e ta logra esaki tambe ora ku despues di vários petishon ku e hasi ya mientrastantu e gezaghebber van E gezaghebber Reinier van Baron van Raders aki no tabata den posishon mas, e ora nan a kambia titulo tambe pa un gobernador, gobernador Isaac Ramelman. Elsevier ta e persona ku a sigui atendé e asuntu aki i poko poko bo ta mira ku e ta kuminsá logra su meta i na sierto momentu señornan di Roosendaal ta bin Boneiru tambe. Loke ta interesante ta ku den e seurnan, den e den e prome seurnan tambe ku despues di tempu seurnan antiyano bo ta mira tambe ku esun prome tabata un boneriano, Gertruida Martis, ku tabata e persona ku a prome persona boneriano hende muhe ku haña vokashon pa bira seur. E tabata e prome antiyano tambe. Esaki tabata te hasta prome mes ku nan a bin ku skol di seur aki na Boneiru. Asina pues seurnan a kuminsá ku enseñansa na Boneiru, enseñansa katóliko, mi ta keda pone esei. Anto tabata skolnan miksto, ke men di skolnan di mucha hòmber i mucha muhé. Nan a sigui asina, un di e edificionan conoci cu nan a usa como school durante hopi aña ta loke hopi di nos conoce como edificio di Domus, cu ta edificio banda di misa di Playa. E edificio eynan tabata school di Sur. Pero e problema ta cu bon, despues tambe catibunan a haña nan libertad, pues nan mes ta tin libertad di scoge si nan ta bay scol of no, e hendenan di e isla, e ex catibunan, hunto cu hendenan cu ta liber caba. Bo ta haña un problema si cu e mucha hombernan tabata molestia e mucha muhernan bastante den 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 klas. Anto poco poco a cuminsa pensa pa tog bin na Boneiru pa loke ta trata scolnan catolico pues, enseñansa catolico, bin cu un scol specialmente pa mucha homber y specialmente pa mucha muhe. Anto esaki a cuminsa ta ta e deseo aki a cuminsa ta manifesta su mes caba rond di 1900 pero a dura te na 19 14 cu e prome fraternan a yega Boneiru, mi ta kere Rafael tambe tin nan nomber, un di e fraternan of e tres fraternan aki tabata frater Conradus de Jong, frater Magela, anto por ta Rafael por menciona aki na rato su nomber, e ta e ta el a pasa mi forbij akinan, pero ta tin nan tres a bin Boneiru, nan a bin na december di aña 1914. Anto na luna di januari e tempo ei aña eskolar tabata kore di prome di januari te fin aña, esei tabata aña eskolar. No manera nos ta lanta konosé ami en todo kaso luna di sèptèmber pa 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 ougùstus, no e tabata otro e tempo ei. Anto nan nan a traha nan a traha algun lokal. Di loke a bira Sint Dominicus School. Anto nan kas ta e edifisio bandoná ku tin na kuminsamentu di Kaya Nikiboko Nort. E edifisio grandi ei tabata e kas di fraternan. Paso no a dura mashá ku fraternan Mayela, Coradus de Jong i e otro a bin haya mas, manera nan ta bisa konfrater, nan a kuminsá haya mas kolega ku a bin Boneiru pa yuda nan den e trabou pa duna enseñansa na mucha homber. Seur di e edifisio di skol di Seur a keda ketu bai na e sitio ei, pero mas despues, na fin di añanan binti, nan a traha loke awendia of despues a bira konosí komo Sint Bernardus School. Meimei di tur esaki ta tin diferente desaroyo interesante, hecho entre otro ku un meneer ku nan ta yama Peter Karel Torbert ku tabata traha pa skol públiko a su mes problema na skol ei. El a disidí di kuminsá su mes skol. E edifisio ta eina pabou di e wòken di Krusada, kas di famia Jacobs. Eiden tambe durante un aña tabatin un skol dirigí pa Peter Karel Torbert ku a disidí pa kuminsá un skol privá einan pasobra e ta di akuerdo pa e forma kon kosnan tabata bai na e skol públiko. I asina kosnan a sigui desaroyá te ku awendia nos tin nos tin un enseñansa hopi amplio. E fraternan a Rafael lo splika te ki añanan a keda Boneiru i ya te esei tabata algu ku mi kier a splika tòg si boso tin mas pregunta òf ke mas aklarashon ta ta bon bini. Pero ami ta haña ku fraternan a hasi hopi den enseñansa na Boneiru, sùrnan no ménos, pero kòrda tambe ku sùrnan a bin akinan inisialmente pa traha den e sektor di enseñansa i no kuido. Kuido a bin hopi despues, bani 19 binti nan ei bo ta haña ku. Gobièrnu ta atraé nan pa traha den kuido. Ke men ta bon pa separá e dos kosnan ei fo'i otro. I ora ku mi ta hasi entrevista ku hendenan di di hendenan ku e promé alumnonan di skolnan di skol di frater, nan ta hopi kontentu pa e trabou ku fraternan a hasi pa Boneiru. Kisas ta òg finalmente ta bon pa mi menshoná tòg ku e promé maestro di skol na skol di frater tabata Carlos Nicolas, Meneer Carlito, manera nan ta yam'é. Despues bo ta haña mas ta bien serka, bo ta haña Meneer Charles, Charles Beukenboom, i unu tambe ku a bira legendario, Meneer Julio, Shon Julio Herrera, ku tambe a traha hopi aña na skolnan di frater. Ke men éksito ku boso programa i mi ta skucha. Key, Boy, danki pa bo introdukshon. Nos ta aprecia masha bo a duna un cuminsa na habri un caminda cu nos ta bay canda den y Rafael ta nos guia awe mainta. E ta bay sigui pasobra cu tin hopi cos nos por papia. Loke cu bo a menciona cu Rafael ta fascina pa Surnam mi ke men mi ta spera cu bo ta mende bon pasobra Rafael ta un cabayero mi ke men. Eh? Sa bo bo mi tambe a a a Bo kapta pide? Ma kapta pide bo sa. Si. Ma kapta pide. Si. Bo hay ki mester tene kuenta ku ne bo sa. Si. Por por ta Rafael me por por klara e asunto ei. Si si. Rafa bon dia bon bini na nos programa. Bon dia Ubaldo, bon dia Chon tambe, tambe na tio Rolly. Mi ta sumamente contento cu e invitacion awe mainta pa nos a delibera tocante di of papia tocante di fraternan y eventualmente di soeurnan tambe, pasobra manera Boy a bisa tur dos a hunga un rol importante den enseñansa aki na Boneiru y mi ta kere ta mi fascinacion pa fraternan y ultimamente ki eigenlijk ta un soeur mi tawata busca su derechi y su robes pasobra tempo cu mi mande mi explicacion den un entrevista anterior mi ta tin cinco pa seis aña y ya mi tabata namora di un seur masha pisa mes aki na Boneiru y mi ta comprende cu un mucha di asina hoben por tin e sintimentonan Hasta mi por yama nan sintimente amoroso pa un seur. Anto un seur ku ta su di tur su kurpa ta su kara so bo tabata mira pasobra e moda ku nan tabata bisti e tempu ei, seurnan tabata ful ful tapá i mi ta kere ta mi so pasobra despues papiando ku jufrou Violeta ku un persona tambe ku mi tabata tin na skol i jufrou Fintje nan a bisa mi ku nan tambe tabata Fasiná kiko tabatin tras di tur e e pañanan i e kapanan ku ta tin pasobra nunka nunka nan no a mira e surnei nada mas ku nan kara. Anto mi ta kere ku esaki a fasiná mi ku e sùr ku tabata sùr novata den ta kon e e kleuterklas òf lushiklas bewaarschool e bewaarschool kaminda tabatin tres tres Klas patras di aya na Sint Bernardus School, anto e e bewaarschool ei tabata yama Sint Joseph School, Sint Joseph Bewaarschool. Anto asina ei nos a kuminsá ku e asuntu, pero mi a kere ku nos lo bai promé papia tokante di fraternan i despues nos lo toka e asuntu di sùrnan pasobra Tio Rolly tambe cuminsa su wowo cuminsa draai ora tende cu hende fascina cu surf. Sí, amor ta bini di tur dos banda no. Pasobra Boy a menciona corecto cu e tres prome fraternan cu a yega Boneiru na diesnuebe dieskuater tabata frater Maxensius Bayens cu a keda te na aña diesnuebe bintidos Boneiru, despues hunto cune a bin Mayela Kramps, ku a bai tres aña promé pasobra esei a bandoná Boneiru na diesnuebe diesnuebe. I e otro un frater tabata Conradus de Jong ku tambe a bin na diesnuebe dieskuater i esei a bandoná Boneiru te na diesnuebe trinta i sinku. E tres fraternan ei dia ku nan a bin Boneiru for di Kòrsou pasobra nan tabata stashoná na Kòrsou i nan a haña e e mandato òf pasobra a e tempu ei si ku mi a komprondé for di fratersnan ku nan tabata puntra nan ken ke bai nos. nos ke manda frater Boneiru, Pero boluntario si, kua frater ke presentá su mes boluntario pa bai. Anto e tres fraternan aki a presentá boluntariamente pa bin Boneiru i nan a bini i huntu ku nan bor di barku nan a bin ku e palonan i dak asina pa konstruí e promé skol di frater e ora ei, anto ku e promé kaminda ku nan lo bai biba tambe. Un ta konosí si ki kua barku nan a bin kuné? Si ta si ta konosí i tabata un kapitan boneriano tabata riba e barku pero awor. Barku di Boneiru tambe? E barku si mi no ta sa ku ta di Boneiru pero kistion ta di un kapitan por ta boy por pasobra nos tabata kompartí asuntu ke algun kos ami a keda kuné anto algun kos mi a pasa pa boy anto ami a kita nan for den mi chip pasobra mi ke tiki ménos kabei blanku promé ku mi yega setenta aña. Pero e por buska ta ntende si. Sí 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 sí. Pasobra nos a sinta kompartí i papia hopi over di asuntu ki Boy ku mi i sigur sigur nos tin e informashon kisas mas aki rato mi por hañ'el esi pero ta un kapitan boneriano anto un barku a trese un barku di bela a trese nan Boneiru na aña diesnuebe dieskuater. Dus fraternan a hasi un gran trabou manera bo mes ta menshoná Rafael i nos tur ku a bai e skol di frater, skol San Dominico, nos sa pasobra nos aki tambe a sinta den klas durante e shete añanan ku nos ta bai e skol básiko ei seka frater ta tin dos aña ku nos a sinta no seka frater sino seka dos meneer di skol un meneer Surinam meneer Guda. Anto un otro un ta meneer Julio Herrera. Pero sobranan tur ku mi a sinti ta frater Lambrecht, ta frater Benedicto, ta frater Gustav, ta frater Gustavo, ta frater Rigobert i ta frater Odelfinus. Ku mi a sinti den. Lambrecht? Lambrecht ta tur promé den eerste klas. Si, Jeanette kon ta? Bon dia, bon bini. Si. Si, pasobra frater Lambrecht ta esun ku tabata a inisiá tambe e asuntu di Jonge Wacht. E drum band. Anto e tabata un persona ku tabata hopi den asuntu di muzik i a wòrdu menshoná den vários puntonan ku mi a resa na Hulanda ku e frater aki tabata hopi den muzik i el a e tabata ku e asuntu di Jonge Wacht i drum band. El ta un frater deportivo pasobra e ta hunga bala huntu ku nos den Kura Skol tambe. Na Kashaka. Na Kashaka. Sí. Chon tambe a trece esai durante nos entrevista poco dia ei nan tambe cu el a keda fascina cu e fraternan ta por haci tur cos pero e cachaca ei no tabata falta. Nan ta nan ta haci tur cos manera manera bo ta bisa ta tin frater Benedicto cu nos ta yama cachimba den tweede klas esai ta un frater di ordo riba speelplaats. Si bo ta mucha ku ta den tal klas, bo no por ta sùit di vierde pal òf bo mester ta parti nort di vierde pal. Anto si e atrapá bo ku bo ta den tal klas, bo ta den e área prohibí, bo por konta ku tin un par di kos ta bai pasa bo orea por sufri un tiki. Chon tambe por konta tokante su orea. Su orea tambe sufrishon ke ke a pasaba ku Fran. Si, e tempu ei anto mucha di eerste klas no. Bo tin ku bai siña akto di kontrenshon tur e kono na hulandes. Anto hulandes no ta e idioma na kas. Anto bo tin bia bo bo pronunsiashon di e palabranan ta robes. Ami a haña un par di wanda pa esei. Ke men mi tabata pensa, mi sa ku tabata bon ku un mucha di seis aña den e momento ei por a hasi òf haña kos òf por tal e ta mira na mi kara ku por tal ta pa nek dolo mi ta hasié. Pero mi a haña un par di wanda si pa e motibu. Anto mi a haña mi ta korigí e kon ei na mal òrdu. Anto e kos ei ya esei ta e partinan ku mi por bisa. No ta es una mas alegre, no? Mas mihó ku mi a pasa den seka fraternan. Pero, pero esei ta frater Benedicto? No, na Kòrsou. Ah, na Kòrsou. Ta frater, frater Martinus. Ah, si. E kaso di mi ta frater Benedicto. Ami a haña mi promé wanta den tweede klas pasobra. Pa pasa teritorio. Si, pasobra mester resa. Anto ora e resa mester sera wowo. M'a habri wowo ora e wees gegroet Maria ei m'a habri wowo prome ku ora. Anto hey zij de genade pats! Ora e keda fluit asina ku pasobra m'a habri wowo ke mi anta kon. Pero ke mishi di dje abri? Awel bo ta mira, pero ya e pober frater nan no ta den shelu si. Shanette bon dia, bon bini. Bon dia, bon bini compañeronan aki y radio escucha. Radio escuchas? Sí, bon. No, oyentes. Radio escucha o radio oyente. Oyente. Sí. Um, contento bo ta Sí. Sí, mi ta contento y mi ta e tópico Interesante. bon, interesante. Sí. Ami a bai skol di sùr y e cuentanan di skol di frater ey, pero m'a comprende cu na skol di frater ta tin poco meneer tambe cu man los. Ay. Un ta un ta frater so. No, pero awe awe ta. Awe nos a papia di frater. No, no, nos a papia, nos por papia di meneernan cu tambe pasobra ta tur ta ayuda nos den. Forma. Anto por por mente nombernan, no tin mester di tapa e nombernan, manda, mes cu nan a manda nomber di fraternan, Manda nomber di soornan e e e meneer di skolnan ku ta tira wak. Paso den un entrevista ku mi ta tin ku Chong tambe mi a bisa el, un di esun ku mi tabata respetá su tirament di wanta na skol ta un meneer ku ta yama meneer Sylvester Paul. E meneer aki no, bo no ta sa di unda e wanta tabata bini paso e ta manda e skèn bo ku anto ora bo hala e banda bo ta hañ'el. Ke me anto semper e ta tin un renchi anto e ta draai paso n'e renchi e ta tin un pida mane un pida oro basha riba dje. Anto e tabata draai, anto ainan no bo ta haña e wanta. Ke men di ku tabatin tirament di wanta na skol. Ami por bisa ta un biaha di tur e añanan ku mi a pasa, pero promé ke esei Ubaldo ta menshoná ta seis klas nos ta tin tòg? Pasobra zevende klas ya bo tabata bai, laga nos bisa zevende klas tabata mil òf kon den tempu di bosnan. Pasobra abo ta un par di aña asina ki mas Sí, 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 mi ta un modelo. Un tiki mas avansá ku mi. Sí, sí, no, nos ta keda te Den zevende klas. Den zevende klas, i einan bo bai sea ambas skol òf milo. Asina e ta ta. Anto, dus mi a menshoná seis frater, pasobra den zevende klas, e último aña, ta tin un frater Rigobert. Anto na mitar kaminda el a ser kambiá pa frater Odelfinus, ku ta te último frater ku mi a haña na skol promé ku mi a bai amba skol. Pasobra tempu ku ami a yega skol e tempu ei tabata e direktor tabata frater Terencius. Anto despues di frater Terencius a bira el a kambia pa frater Candidus. Anto djainan nan tabata kla ku asuntu di fraternan na Boneiru tambe. Pasobra frater Candidus, frater Cipriano. Ke esun ku ta tene e lugá kaminda Fundashon Kas Boneriano e ta limpi limpi tur ora. Bo no ta pasa bo no haña un blachi bentá abou. Si si si. Ta esei tabata Frater Cipriano anto ku Frater Desideris. Na diesnuebe nobenta i sinku ta e lastu tres fraternan di Tilburg ku a bandoná Boneiru despues ku nos tabata tin 57 fraters na Boneiru. Mi ta kere hasi un yamada na e oyentesnan ku ta skucha nos awe atraves di Bos di Boneiru. Bon dia na bosnan tur. Anto lo mi ker lo mi apresiá si akaso tin oyente ku por yama òf ku ke yama i kompartí ku nos tambe awe mainta nan eksperensia i tambe kisas menshoná nòmber di fratersnan ku nan a atendé kuné. Mi a atendé tantu di Chon komo di Ubaldo un par di nomber caba pasobra mi ke mira si mi lista ta completo pasobra mi a pasa mas o menos tres dia pa mi cambia e e kerencia cu mi tabata tin cu nos ta tin 27 frater so na Boneiru mi a realisa mi despues cu nos tabata tin 57 frater na Boneiru entre 19 dieskuater cu 19 cu 19 95 ora cu e tres A yega tres promé na diesnuebe dieskuater ku ta esun Bayens, Kramps i De Jong i e lastu tresnan a bai ku tabata Cipriano, Clemans, frater Candidus anto ku frater Desideris Koopmans. Ke men di ku nos ta tin 57 frater na Boneiru, esakinan ta pa 99% verídiko pasobra mi ta tin mag di bai den nan Archief ku nan ta normalmente ta esei tambe ta un parti masha sagrado pa frater i mas aun esun di seurnan. Esun di seurnan mi mester a sinta dilanti di mane un a mi sinti mane un tribunal di shete persona pa mi hura ku mi no ta bai mal usa e Informashon ku mi ta saka for di erfgoed di kloosternan di Seurnan di Roosendaal. Nan tin un erfgoed te banda di Nijmegen, anto aynanan mi a hasi kuater petishon prome ku mi a wòrdu invitá pa papia ku nan. Despues mi mester a sinta dilanti shete persona pa mi informá i bisa nan ku mi no ta bai mal usa e informashon. Nos tin un oyente na liña? Sí, oyente. Oyente bo ta na liña. Bon dia. Bon dia na tur presente. Aki ta papia Alvin Trinidad. Mi ke kompartí ku menernan di Frater Julianus na Stan Stanislaus School na Rincon. Nos tambe bai te zevende klas. Anto Frater Julianus tabata e último fraternan ku ta tin huntu Frater Benedictus tambe traha na Rincon. Ta fraternan ku nos a kompartí hopi bon kuné, pasobra mi ta biba banda di skol, mi a lanta banda di skol Stan Stanislaus. Mi konosé fraternan djaserka. Nos a pasa momentonan hopi bon serka fraternan, pasobra motibu fraternan a eduká tur nos muchanan na Rincon aki na formanan masha masha efikas ku nos ta kere ku hopi nos ka lanta boi fraternan awe por ta kontentu Ku lokual ku nos a logra serka fraternan. Mi ta masha agradesido di lokual fraternan a hasi pa nos. Nos tur ka lanta bani skol a kompartí hopi kos ku fraternan. Danki pa e oportunidat. Te despues. Danki oyente. Y manera e oyente ei a caba ta splica na nos, e frater Juliana si su su nomber di famia, pasobra semper e fraternan tabata haña un nomber ora cu nan drenta e congregacion di fraternan. Anto e frater di su fam tabata Van Gijzel, el a traha na Boneiru entre diesnuebe cuarenta y sinku y cuarenta y shete. Despues djei nan nan a mand'é pa un periodo masha corto, nan a mand'é, of un periodo basta largo, nan a mand'é Corsou. I despues la bolbe bin Bonaire atrobe i ora ta p'esei mi no sa presis den ki temporada e oyente ka yama, pero el a traha tres aña mas na Boneiru, el a traha fo'i diesnuebe sesenta te diesnuebe sesenta i tres. Nos tin oyente na liña? Oyente bo ta na liña. Señornan bon dia cu Calixto Coffee. Mi tambe kier a comparti cu boso laga bisa mi sentimientonan pa cu fraternan di antes. Pero un frater cu semper a hala mi atencion tempo mi tabata na scol di frater ei tabata frater Desiderius. E meneer aki nunca e sa rabia, semper e tabatin un smile riba su cara, anto e tabata completamente ta hinca bo laga bisa ora e ta na borchi. E meneer aki ta hinca bo completamente den su den su don di educacion. Anto me gust'é tambe pabia e musicalmente tambe e tabata tremendo. Awel frater Desideris ki nunca mas otro fraternan tabata tambe tabata bon pero mane boso ta bisa nan tabata klap hopi pero Desideris ki nunca me mira el a dal un mucha. Dios bendicion'é den su mundo di berdad. Danki. Mi ta kere hak an riba Frater Desiderius, e ta tin e drukkerij na Frater. Anto e ta un hende, e no tabata rabia facil, ami nunca mi mir'é rabia, y e ta yuda te caminda ke por. Camin, tin ora ta tin cos cu mester wordo di print rapido, e ta bisa, ok, mi no por hacié awe, pero mañana mainta bin tum'é. Asina, den den sentido ei. Frater Desiderius. Frater Desiderius. Anto nos ta tin un na Mulo, cu tabata yama Frater Fabius. Anto e ta gusta cana cu su Kodak. Anto e ta saca e muchanan den klas uno uno pa cada un haña un recuerdo di Su potret di skol, anto groepsfoto tambe. Anto e tambe tabata un frater, ami ta haña e ta duna bon les, interesante, bo ta keda ku bo kabes riba e topiko ku e ta papia di dje, pasobra esei tambe ta un kos. Bo tin masha hopi meneer ku jufrou skol ku ta meneer i jufrou, pero nan no por kapta e mucha su atencion, nan ta, e muchanan ta gewoon bezig cu otro cos. Manera ami por papia di di frater so m'a bai Sint Thomas College na Portje Hospital na Kòrsou. Einan m'a pasa den diferente frater su klas. Martinez por ehèmpel, Desmas, Bernardinus, Fabius, esun otro ke mi a trobe esun ka bin Bonaire aki Desiderius. Menshoná su nòmber laatste, Candidus. Ke men ta tin fraternan ku m'a topa na skol enan na Kòrsou. Na grandi despues m'a bin Bonaire m'a topa nan m'a mira nan aki nan. Mi kende di ya mi ta na skol mas pero m'a mira nan aki si. Frater Fabius a kaba e kòrá, kaba e kòrá kòrá. E partinan ei, debí ku mi tabata biba den bario tambe na Kòrsou, di di otro banda mi ta tin despues skol nos ta bai serka ami anto ta bai serka un winkel ku fraternan ta tin den nan edifisio na Sint Thomas College ei. Un wenkel di karpinté. Ei den m'a traha masha hopi garoshi kore den hanchi na otro banda ei. M'a traha mesa, banki, tur kos ei pa kas ku kos ei. Nos ta bai Scherpenheuvel bai den nan ta tin un luga ku nan tabata produsi honing, ke abeanan keseinan. Ta tin e frater Arnold mi ta kere e nomber ta e tabata atende semper na e kantor na e edifisio ei anto ei bou nan ami ku mi amigu semper sa hunga bala den e veranda ei anto e ta gusta paso ora hende bin nos ta kore bai yam'é anto mi ta kere nos a tira un bista be tambe no anto e ta duna nos limonada juice ku kosnan ei masha bon mes e partinan ei. Mi sa bay yuda nan tambe prepara cosnan pa feria. Ke men ta hopi cos bon ma pasa den tambe banda dje algun wantanan ma e den cuminsament di scol. Biniendo bek riba Jeanette su punto di bista tocante di Frater Fabius, ta bon mi tabatin un conversacion cu señor Henry Torey, un meneer di scol tambe cu mi a keda cu masha respet p'e durante di tempo Ku mi a bishitá middelbare skol aki na Boneiru, anto el a bisa mi ku el a haña jammer ku nos no a hiba frater e overste aktualmente ku ta di Kenia, ku ta frater Obiko dia ku ta na Boneiru, ku nos por a hib'el e tera kòrá pasobra ayanan nan tin un plakat grandi di gratitut pa frater Fabius, pasobra frater Fabius a dediká hopi tempu i hinka hopi energia den buurtcentrumnan na Boneiru. I frater Fabius tabata hopi konosí na skol i hopi gustá na skol i mi ta kere hopi gustá pa e e mucha muhénan tambe pasobra esei sí mi a nota di frater Fabius aparte ke tabata duna bon lès na skol pero e tabatin un tiki tòg e tatin un tiki interes pasobra e tabata sinta splika e mucha muhénan hopi mas tantu kos ora ku nos komo mucha hòmber puntra un kos. I esei tampoko a sali for di mi sinti nunka pasobra e ta splika na masha bon, masha kon a bisa pero mi di straño ta dikon ora mi puntra frata un kos despues un minüt la bai anto ora ke mucha muhé puntra si e sinku minüt anto e kai sinta banda di bo den banki. Jeanette bisa mi ku no ta bèrdat pasobra e ta kai sinta banda nan anto e ta pusha pusha sinta banda di nan den banki Anto e ta splica nan. Pero kestion laga no frater un cos mas Jeanette por ta bo sa of mi no sa pero frater Fabius ta e unico frater el a muri na Corsou pero congregacion aki na Boneiru y tambe algun persona lia cu fraternan tambe lia cu centro di bario y ta ta wou realisa mi ta centro di bario di nos colega Ubaldo aki na di Tera Cora. Frater Fabius ta e úniko frater ku ta derá na Boneiru. E ta derá den kèlder di famia Salena i un bia nan mester a saka su restonan mortal pa nan a pone Jose Salè si aden, pero e ta derá ainda na Boneiru. Manera manera bo bisa Rafael tokante di e plachi ku nos a referí na dje awor ei ku tin e rekuerdo di Frater Fabius dikon meneer Torrey a menshoná esei pa motibu ku ora ku nos tabata bishita e kelder di Frater Fabius un aña anto mi a kont'é loke a pasa ku Frater Fabius ku mi un biaha anochi den sentro di bario bieu anto Torrey a bisa mi Esei ta un proyekto pa abo traha riba, traha riba dje. I mas siña tambe, i nos ta finalmente e plachi a bin, nos ta traha e plachi, dor ei mes ta ta ken ku a hasi hopi esfuerso pa ora ku ami ta bringa ta buska drechi pa kuenta i sèn kon ta bai regla e kos aki, dor ei a hasi ketu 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 asina aki, anto ora e plachi ta kla ora ei e di ku mi no, pero e kabes di gai ku ta kore e kos ta regla kaba. Anto asina ei ku nos a sòrg pa e plachi ta den buurtcentrum na Tera Kòrá, mi ta spera ku ningun hende ku no sa historia, pasobra ya awendia historia di sentro di barionan a kue un otro dimenshon, a kue un otro direkshon, pa un hende un dia no yega na kita e plachi ei, mes ku mi a pidi pa nunka mi ta spera ku un hende lo kita e bòrchinan di nòmber di hende ku nos a pone den Tera Kòrá ei pa pone otro nòmber, pasobra nan no sa e historia dikon nos a ke pone nan. Anto e plachi ku ta ei den nan tin skibí riba dje. Waar een wel, waar een weg is, is een, waar een wil is, is een weg. Esei ta loke Frater Fabius a bisa mi ora ku un bia anochi e den su entusiasmo kier sa ku nos mester hasi mas tantu. Den e sentro di bario, anto m'a splik'é ku no ta dje fásil e manera e ta papia, pasobra nos tur a ke trata boluntario nos hasi e kosnan aki, anto en bai kontentu fet den sentro e dia anochi, pasobra tòg mi ta un tiki fuerte kontra dje e dia ei, i m'a bidi kasi ku no ta bin bèk mas, pero siguiente dia ora el a bin bèk anto e no a ni kumindá mi, el a drenta atendé ku muchanan, wak ki muchanan ta hasi, anto ora ke ta bai el a bin ku un papel den mi man. Ta ora ku el a bai kaba, mi a habri papel, no mira, el a skibi e kos ei. Ta p'esei e palabra, e teksto ei ta skibí riba e plachi den sentro di bario ta rekordá. Waar een wil e, waar een wil is, is een weg. Sí. Despues nos a reakshoná riba e yamada di Calixto Coffie, nos Otro mucha di anterior manera Chon ke a bisa, Frater Desideris ta e frater, ai mi ta bisa esaki mi kier sa pa di shen 94 bia, Frater Desideris ta e frater ku ami ta pensa ku awe ku mi ta sinta aki nana e persona ku mi a bira den mi bida, mi ta dedike Aparte di mi mayornan na Frater Desideris. Frater Desideris ki a hinka tur e ingredientenan den mi, el a wak den mi ku mi ta un persona ku mester a traha den sektor kaminda tin tresementu di hende Boneiru. E tempu ei nos no ta definí presisamente ku e mester a bira marketing òf wak. E di ku mi, Rafael, Ami ta mira den bo un persona ku mester sali buska hende pa trese Boneiru pasobra Boneiru mester di turista, Boneiru mester di hendenan djafó pa bin pa mi mira e bunitesa di Boneiru. Frater Desideris a kuminsá ku un skol ku despues a wòrdu yamá ETAO ku tabata Economisch, Toeristisch en Administratief Onderwijs. Mi kòrda Laga nos bisa ku esnan ku tabata ku na skolnan ta bisa ku nan no ta por a siña muchu bon. E tempu tabata tin e kos bo ta bai si bo ta mucha hòmber bo tabata bai amba skol. Anto si bo ta mucha muhé nan ta manda bo huishoudschool òf de kon nan ta yama e skol ei. Anto despues a wòrdu kreá na den e mes un edifisio kaminda Lourdes ta Lourdes Mavo ta ta e tempu e tempu ei tampoko ta kuminsamentu di Mavo ta tin den añanan 69. Ainanan ku señor Lemmens na kabes ainda tabata hoofd di skol, anto nan a kuminsá ku bo ta bai brugklas, anto for brugklas bo ta tin mira ku bo ta bai mavo, havo, anto si bo no tabata, laga nos bisa si bo no ta sirbi pa niun esunai bo no ta bon siña, bo tabata, bo ta Mas poko poko. Si, anto bo ta bai ETAO, ami ta un di e proménan ku a bai ETAO, pasobra ami, ami sa, mi tabata gusta siña masha, pero mi tabata. Tin e ingredientenan si ku mi ta kier a hasi hopi kos, pero e kaso di sinta den banki ei tabata pa mi. Mi kere ta p'esei tambe ora ku mi kaba fe ban mi kaba skol na aña 1972 ku nan ku ami a haña un trabou na banko, mi ta por a kòrda ki dia lia mi a sali fe banko. Mi bai traha e tempu na Antilliaanse Bank Unie, kaminda awor aki ta kon a bisa? TCB. Paso despues prome tabata Bonaire Commercial Bank, despues el a bira Antilliaanse Bank Unie, despues el a bira Algemene Bank Nederland, despues el a bira RBC, awor el a bira RBTT. Si, anto e ora ei, no, e asunto di para tras di un glas ei nan ku un buraku chikito asina ki bon dia, tuma sèn ku no, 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 no. Afó mi mester a bai. Anto asina mi a drenta den sektor hotelero i. A bai mi a bai mi basta bon. No, ta bon ku tin a bai Rafa paso pa pa loke ku bo mes a yega i konta ku òf skirbi ku ku no sa di bo no na Boneiru pafó di Boneiru dus no sa Mi a traha den 12 pais den riba tereno hotelero i dor di mi trabou mi konosé 71 pais den mundu. Hende ki sopi palabra bo ta komprendé. Awor Rafa mi ta mira bo ku un lista Largu di nomber di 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 mi ta suponé fraternan. Sí. Ta tin tres frater ku mi no a menshoná su nòmber, nan nòmber den mi tempu, pasobra mi no a sinta den klasika nan. Oké. Ku ta frater Cyril, ta frater Beltrandes, anto un ku no ta yama frater Regen o Regens. Mi no ta kòrda esei pasobra ta. E ta tin otro nòmber. Paso awor aki nos ta tin e frater Dismas ku bo a bisa. Frater Dismas tambe traha na Boneiru for e aña 1924 te 1928. Frater Dismas. Ta un frater ku su polsnan ta hopi dik. Pero e tabata. No spanta mi. Ke e tal. Frater si. Ubaldo por a konosé frater Arnoldus aki nana es frater ku tabata hasi tende ku hopi kuenta di bestia skapa. skapion ku kos. Tur e tin bòter ku skapion den dje. Mi sa kon skapionnan piké mate, pero Frater Arnoldus Buki mata tambe. Si, el a skibi buki di mata tambe. Anto meskos Frater Candidus tabata esun tambe ku ta bai konta Frater Para. Si, Frater di Para. Si, si, si. Sigur, sigur. Ta ta un epoca masha importante y un trayecto hopi largo. Abo ta cua frater bo a sinta den klas di dje, Rafa? Ami a sinta den klas, mi prome frater cu mi a sinta den klas cerca dje tabata frater Candidus. Candidus. Frater Candidus, despues mi ta cerca frater Adelbrecht, anto cu esainan ta yama e frater cabey repa. Pero te awe mi sa e ta tin manera un plat un camino, mi sa ca di lani na banda, pero kestion la haña e bay nan frater cabes y repa. E dos fraternan ei a me sinta den nan klas lanos bisa pa un aña largu. Pero mi a atende ku frater Fabius na ora ku nos a bai e ai banda di Mulo, mi a atende ku frater Fabius, frater Cipriano tambe a tabata seka nos einano pasobra e tabata duna les di di spañó. Su spañó no tabata djakitea anto Ami tabata purba kurigié pa riba e spañó di mi di mi tata venezolano, pero e no ta gusta pa kurigié tampoko. Anto aparte di esei tambe, bon, te frater frater Benno Esters, paso frater Benno ta esun ku a siña mi landa. E tambe ta na Bonaire. Anto laga nos wak, nos tabatin e frater ei, frater Manuel, mi sa ku bos na akorda un frater chikito asina aki, e ta frater Manuel de Bok. Anto na na lagere school nos tabatin un frater ku ta yama frater Aquino. Esei tampoko kisas bosnan no a atende. Si, esei tabata. Tabata siña den vierde klas, anto e vierde klas ta na e edifisio kaminda Boy di ta den un ruina awor aki. Despues nan hasi un hotel, tampoko no a bai bon, awor ke sera ta tristo pa bo mira e edifisio bai atras asina. Bed and breakfast. Si, tampoko no a deha kuenta, anto ainan Frater Aquino tabata duna les ai ariba nan, si, pero Frater Aquino a sali for e kongregashon di fraternan, pero esai tambe ta sierto kosnan ku ora ku bo ta Hoben, bo ta pensa, e frata aki, e moda ku e ta atendé aki, mi kier sa ku e no a keda muchu ten frata pasobra e tambe ta tin e idea ku ya, mi ta aki den nan pero tin otro kos un tiki mas mihó eifonan. E tabata e tabata gusta wak su un tiki sayanan bula i kon a bisa? Mi tabata tin e impresion tambe y dia cu mi a bay busca drechi di frater Aquino, niun hende ta por a bisa mi pasobra fraternan ta tene cos y tambe un tiki tapa tapa den entre nan cu nan, pero e ora mi di esne aki si mi no haya mi no haya e informacion via porta di dilanti mi a bay busque via porta di cushina. Anto e ora mi a haya tende cu frater Aquino a sali for di e kongregashon na diesnuebe sesenta i shete. Pasobra el a drenta na diesnuebe sesenta i tres, el a keda kuater aña i tur e kuater añanan el a keda Boneiru. Anto despues na diesnuebe sesenta i shete ora ku el a bandoná Boneiru el a sali el a sali for e kongregashon nan. Anto ora riba komo mucha ya i kaba pa ripará ku e ta. Si, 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 ku Mesco mi ta bisa Chanel awor ei e frater e frater kon a bisa ei e frater Fabius Fabius laga nos ban papia paso fraternan tambe vooral panda di Kòrsou mi komprondé ku nan ta tin masha bon nòmber fraternan ta abusá ami si ami por papia di ami mi pasa tur e aña na e seka tur e fraternan paso mi ta drumi lanta eigenlijk na e fratershuis parti pabou ei nan. I ora ku mi a bai Hulanda tambe mi ta bai drumi serka fratanan i nan nan ta duna mi kamer. Te awor aki ku mi a bai pa mi na okashon di shen setenta i sinku aña mi a haña mi mi kamer ku mi kama ounke ku e kama ta un kama manera ochenta sentimeter so e ta. Na un momento dado bo mester pone kolchon abou pasobra e kupa bira grandi no igual bo a pone kolchon abou pa bo drumi pasobra bo tin miedu di kai for e kama pero kon a bisa ami nunka nunka di mi bida Mi no por bisa nada di fratanan tokante di abuso di niun sorto, di aparte di e dia ku frata Terentius a bati mi ku un di e un di e kon e Kabel, e kabel lus. kabelnan di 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 lus. di di lus, esunnan di di telbo mi kòrda e ta kòrt'é, anto e ta saka e wayanan di koló koló blou bèrdè ku nos ta usa pa dòrna baiskel. Anto El a bisa ku e dia ei nos a nos no hasi nos bèst na skol, anto tabata tin un tin un amen di bala. Bo a kòrda den spel kuartier di di dies ora ei tin semper tin un amen bala. Anto e dia ei el a bisa no tin un amen bala. Nan a bai sinta bebe koffie, anto ami a lure. Mi a lure e bebe koffie, mi di ke muchanan, boso wòrdu boso kabes. Ami a bon ku frata, ami te, mi a bula bentana bai kue e bali kueru, bin kuné pafó. Ata nos a bal nèt e dia e frater Terensius a haña gana di bin pafó, bin kontrolá. Mira ki mi a haña manera tres di e e e kabel ei. Pero ta promé i último biaha ku un frater yega bati mi. Pero ta den, ta riba. Riba ki riba ki invitashon di ken ba haña pa bai Hulanda riba e 175 aña di existensia di fraternan? Wèl, Chombo sa kiko, e asuntu e a kuminsá ku shen aña di existensia di ekipo di futbòl Jong Holland. Anto nan a invitá e overste, ku manera mi a menshoná su nòmber ta Frater Obiku, I e segundo overste ora ke no ta einanan ta un frater Tungu, e ta di Indonesia, anto nan a bin ku nan archivaris, nan a bin Kòrsou riba invitashon di Jong Holland. Anto manera bo a menshoná aworat ei, via Valdemar Marcha ku tambe ta liá un tiki den henter e asuntu ei, nan a nan a yama Boy, puntra Boy si tabata tin posibilidat dor ku fraternan tambe a yega bin Boneiru. Bin traha na Boneiru si por a hasi algu pa fraternan kinana. Boy esei la koe telefon la yama mi. Ami sa di kon pasobra e mes ta por a atende koe masha bon. Boy a bon bon den asuntu di pero el a el a bel. El a bel mi Rafael tene ki frater ki kiko nan nan ke organisa algu pa bin Boneiru mi ke hinga e kos ei den mi man. Kestion me tumele ku tres man habrí, pasobra me kòrda ku fraternan, kiko fraternan a nifiká pa nos. Kisas promé ku mi sigui elaborá, Shanette tabata pidi un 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 algu, un time out. Un time out, un rato asina a yama un señora Teodora, mi no a kapta e nòmber dilanti, anto el a bisa ku nos no a papia di frater Benno, anto. No, frater Benno. Sí, frater Benno ta frater Benno Essers. Esei ta un frater ku tabata na Boneiru aki nanan i e frater aki ta e frater ku a siña mi landa. E tabata den. Juist, zeeverkenners. Den zeeverkenners, sí. E frater aki a bin Boneiru dos bia. El a bin Boneiru na aña diesnuebe kuarenta i shete, despues el a bai na diesnuebe sinkuenta i unu i den e periodo ku el a bin di diesnuebe sesenta i seis pa diesnuebe setenta i seis, Den e periodo ei e e tabatin zeeverkennerij i e tabata tin e kas ora bo ta kore kaminda langs e toeristenweg ei, ai pariu nan nan a kuminsá drech'el òf de pero e na mitar ainda anto ai den nan nos tabata bai e ta tin su kue su storianan ainda ku zeerover ku kiko e hasi un kos masha interesante. No no e tabata yama de. E ta e ta e ta tin un otro nomber, de Kiko Huis, un kos asina. Pero frater Benno, manera e oyente a bisa bèrdat, por ta nèt Jeanette a bai pafó, nos tabata papia tokante di frater Benno, pasobra frater Benno Essers tabata tin zeeverkennerij aki na Bonaire, korekto. Sí. Anto e di dos yamada tabata Felix Nicolaas, anto el a pidi atenshon pa e kas di frater den kurá di skol aya, pasobra e parse e ta den man privá i e ta nan ta hasi nada kuné i e ta seki kai den otro, anto pa wak ku kisas tur e parokia katólikonan por hasi algu pa yega na Tum'é over. bèk, tum'é over i hasi Actividadnan ey den pa cu Iglesia Catolico. Hopi destruccion na dje tambe. Sí. Hopi destruccion bo ta mira glasnan cu nan ta kibra na dje cu Sí. Pero te ainda su murayanan ta bon segun mi cu bo un tiki restauracion ta bo ta. Locual cu frater Obico e overste di fraternan di Tilburg actualmente Paso entre tanto foi diesnuebe dieskuater dia ku el a kuminsá ku Monseñor Schweitzer te awor aki nan tabata tin dieshete overste. Anto nos tin un oyente? No e e kas yama De Bucanier. De Bucanier, si. Bucanier, ne ta p'esei e tin e ko manera pirata riba Masha masha danki pa e oyente ku a yama. Bèrdat De Bucanier e tabata yama. Anto Bucanier semper. Frater Benno aki tabata tin storia tocante zeerover, pasobra den sa e den temporada anto e ta ke ta haci e ta coge verf cora anto e tabata pinta pinta riba e piedranan bisa aki nan e sanger di e zeerovernan pasobra pero como mucha no e e koe ta bo sa tenta mi cuba E ta su impacto. serio e aki nan. nana nos a bai sigui mira ta na unda Dios sa ku nos por topa mas informashon. Anto despues mi realisá mi ta fèrfè ta. Sangre di Ruben. Sí, pero bo tabata kontando. Bo ta ablief? Sí, bo tabata kontando bo bo momentonan na Hulanda, no? Ah, sí. Anto e ora ei, n'e momento ei, mi a tum'é de over ku Boy a yama over di asuntu di e fraternan. Anto nos a hinka un programa. Nos tin un oyente na liña? Oyente bo ta na liña. Ah, aki ta papia Calixto Coffee mes. Un pregunta mi tin pa boso, señornan. Fraternan di, fraternan di Tilburg, ki educacion nan tabatin prome cu nan a bira frater? Ki school nan a bai of ki universidad of ta kico nan tin? Danki. Calisto, mi por contesta bo e pregunta pasobra e fratersnan ei, tur frater cu nan a drenta e congregacion, dos cos nan tabata, uno, nan tabatin minimal, nan ta a caba nan diploma di lager onderwijs, Tin nan ku a kaba nan diploma di voortgezet onderwijs pa duna les anto. Anto esunnan ku no tabata tin ningun di e dos nan ta fraternan ku tabata sa bon di nan ofishi, sea nan ta karpinté, nan tabata lasser òf nan tabata kualke di e ofishinan ei, nan ora ku nan a drenta pasobra Nan a wòrdu, nan a aserká e kongregashon bisa tende ki mi tambe ke bira frater, pasobra nan tabata pone den korant e tempu ei, den nan korantnan ku nan tabata tin, tende ki ta buskando personanan ku ke bai den edukashon, pero bo tin di bira frater e ora ei. Pero nan tabata bin ku nan preparashon, meskos ku mes kuminsá sigui esun di sùrnan tambe, pa kontestá Kalisto, nan tabata tin nan nan edukashon basá riba lager onderwijs òf voortgezet onderwijs òf di un ofishi. Sea nan tabata nan ta outorisá pa duna lès di karpinté, mètslá, lasmentu, spuitmentu di outo pasobra mi a konta chonki di ku un di e mihó spuiterijnan di Kòrsou tabata na Scherpenheuvel. Mihó spuiterijnan. Mi a spera ku mi a kontestá Calisto su Verpleegster tambe, no? Nan ta bai den verpleging tambe. Seurnan. Seurnan. Si, Verpleging, onderwijs. Ja. Si, pero fraternan, meskos ku Rafael a bisa awor ei, Una bes ku ta e direkshon ku ta enseñansa ku tin ku bai, anto nan ta prepará nan debidamente. Nan ta haña nan LO, nan nan cosa depende ku ta idioma nan ta duna, loke sea òf ta spesial pa pa skol básiko etsetera òf òf skolnan tékniko. Ya. Biniendo bek lokual ku nos a papia i mi ta kere hasi un yamada kisas na e Músikonan di Boneiru, Kòrsou i demas lugá ku ta sigui nos via Bos di Bonaire aktualmente, ku nan ta kòrda un un persona ku yama Wim Sonneveld, ku e tabata bisa tur su e tabata un kabaretier hulandes, e ta el a yega di bin Kòrsou na tres okashon ku mi sa sigur segun informashonnan ku mi a haña, pero Wim Sonneveld Ki ora ku el a presentá, el a presentá su mes komo Frater Venantius. Ami sa dikon pasobra mi no a haña chèns di papia ku e meneer despues ku mi a haña, pero seka Frater Desideris mi a haña un disko, anto ai den aparte di hulandes e ta kanta un pida na papiamentu tambe. Mi ta keda puntra si Tio Rolly ta por a pone e disko ei un ratu pa nos. Wak ku hende nan ta kòrda. Sí, pasobra, number uno, pasobra kon a bisa. Mi tin famianan hopi liá ku e disko aki ku nan tabata masha rabiá mes, nan ta dediká e diskonan aki na hendenan aki na Boneiru. Lo mi no menshoná nòmber pero mi señora sintá na kas un kordial saludo pa bo Idelda. E tambe sa di e henter e asuntunan aki. Laga nos tende di Tio Rolly. Anto nos a tende di e oyentenan ta ku nan ta kòrda. Jozef was een jonge man van 52 jaar. Zijn bruid wil alsmaar trouwen, nee jammer daarom maar. Oh Jozef, Jozef, wanneer gaan we trouwen? We zijn al meer dan 20 jaar verloofd. Als ik het zo eens op de keper ga beschouwen, geloof ik dat je mij een kooltje stookt. O Jozef, Jozef, Ik kan niet langer wachten. Mijn haar wordt grijs, mijn tanden vallen uit. O jo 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 o Jozef Jozef, maak van mij een bruid. Laatst kwam ik Jozef tegen bij het halen van pensioen. En toen ik over trouwen sprak, zei hij, je kan me doen. O Jozef, Jozef, que dia nos lo casa, nos compromiso, Damasco 20 aña. Si mi pensa bom, riba esaki, mi te viere ku, o mi balocco. O Jozef, Jozef, min por guarda mas. Mi cabeta blanco, mi gente nanta cae. O yo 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 mi dushi Jozef, que dia nos bai. Zo gaat het in het leven, Josephine die wil wel graag. Maar Jozef houdt het tegen, hij is met trouwen traag. O Jozef, Jozef, que dia nos lo casa, nos compromiso, Damasco 20 aña. Si mi pensa bom, riba esaki, mi te quiere ku, boti mi balocco. O Jozef, Jozef, min por guarda mas. Mi cabeta blanco, mi gente nanta cae. O yo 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 mi dushi Jozef, dia nos bai. Oh, Rafa, no, Bonaire asina chikitu mas o menos, nos tur por kòrda e kanshon aki. I ya, mas ku mi ke sigui bisa. Awor si. Pero e ta un bunita kanshon si. Un bunita rekuerdo pa trese awe. Ma nos tin ku sigui bai. Ok. Pasobra e e ora ta kore asina liye, ya sabra mainta. I tin tantu kos ku nos lo kier a papia un chon. Sí, sí, claro. Mi ta kere tin un parti hopi interesante ku mi ta kere ku Rafael por trese dilanti tambe. Mi ta kere tabata splika e motibu pakiko e tabata na Hulanda 875 aña di fraternan, pero el a hasi uso tambe anan di e bishita e parti di di seurnan tambe. Mi ta kere Rafael mes ta sigui elabora riba e pida ei. Pasobra ta hopi kos la konta mi, pero e parti mas chikitu i interesante mi ta kere oyentenan lo ta interesante pa nan oyentenan tende tambe. Si, manera mi a bisa Chon ku mi n'e momento ku fraternan a bin e un dia Boneiru, mesora nan a hasi e invitashon na mi persona si acaso ku mi tabata interesá pa bin na selebrashon di nan 175 aña di eksistensia. Mi a tuma esaki komo un honor pa mi por a ta nan komo un persona di Boneiru pa demostrá tambe ku nos ta masha kontentu lokual frater nan hasi pa nos. Anto e ora ei lokual ku a pasa ta ku mi a biaha pa Hulanda i fraternan tabatin un siman di selebrashon en konekshon ku nan 175 aña. Nan a kuminsá ku eksposishon di lokual ku fraternan tabata tin. Mi a mi tin potrèt kaminda mi a nan nan a pone den eksposishon nan a pone bankinan di skol te hinda ke pòchi di ink ku ku e pèn ku bo ta hinka den ku ta shusha bo ta haña e e schrift bèrdenan ke vlui bèrde den dje. Tabata masha interesante asina nos a kuminsá e siman di fraternan. Tambe Ainda nan bo ta haña oki ku taptu ainda. Tabata un eksposishon masha bunita kon fraternan tabata bisti antes paso mi no sa si bosonan ta kòrda fraternan promé ku e dia ku mayelanan a yega Boneiru te ainda fraternan tabata bisti na paña pretu. Ku tempu mi no sa presis na kua aña e paña i mi ta kere ku ta haber ku akinan e solo no tabata muchu kayente pa e paña pretu anto pero den nan stukkenan mi no por Mi no por bin haña sa presis ki dia e switch a bin, paso seurnan tambe, papiando di seurnan djis aki, seurnan tambe dia ku nan a yega Boneiru, nan tabata bisti e kashaka ei òf pretu. Anto despues nan a kambi'e. Blanku. Pero ta bon pa boy lo mes por sa e kos ku ta kere Aruba. Nos a hasi un yamada, boy ta na skuchando nos ei, check pa mi mira ta ki dia tabata e aña ku nan a bisa awe nos a kita e pretu nos a bisti blanku. Pero kistion pa sigui riba e asuntu di 175 aña di frater, nan tabata tin un programa masha interesante unda ku despues djainanan nan tabata tin tambe nan a inaugurá un museum tokante di fraternan unda bo ta haña tur e artíkulonan ku mi a menshoná kaba. Despues djainanan nan tabata tin un misa unda ku un e obispo di Rotterdam a bin ofisiá e misa. Tambe a bin un obispo di Sürnam, pasobra na Sürnam tambe fraternan tabata hopi aktivo te ku mas o ménos un diesun aña pasá nan a sera nan kongregashon na Sürnam. Pa mes koko esun di nos a sera na 95, na Sürnam tambe nan a ser'é. Awor aki e dos lugánan ku ta produsiendo frater ainda riba na mundu ta Indonesia i Kenia. Pasobra tur e frater awor aki tur e fraternan hulandes makamba ku ta ainan ainda nan ta den nan ta kai boi rustend personeel. Otro dia nan e fraternan ta aktivo anto en bes di nan bisa ku nan a bira bieu òf nan ta penshonado anto e palabra bunita ku nan usa awor aki esakinan fraternan Como rustend personeel. Anto, sí, nos ta tin bishitanan hopi grandi y a culmina cu un fiesta di 175 aña cu mas o menos 200 invitado, fraternan cu ta hinana cu nan famia y unda cu nos a haña chance como Boneiru tambe pa haci un gratitud na na e congregacion di fraternan pa tur e añanan cu nan a keda Boneiru. I na nòmber di pueblo di Boneiru i na nòmber di gobièrnu di Boneiru mi a hasi e manda e gratitut pa fraternan e ora ei pa sa ku lokual ku fraternan a hasi na Boneiru te ainda nos ta apresi'el. Anto despues ei bo ta tin chèns pa bai e parti kaminda sùrnan tabata ta òf bo a probechá dje oportunidat ei? Sí, John, ta asina ku mi a Promé mi a buska e santana di fraternan paso fraternan nan kongregashon ta na Tilburg pero nan santana ku nan tin di fraternan ta na Vught. Ta mas o menos mi a kere un 35 pa 40 minuut kore. Anto ainan mi a bai bishita graf di fraternan. Tur e fraternan ku mi ta por a kòrda mi a bai bishita nan mi a saka potrèt di nan tambe mi a entrega nan na na Boy Antoine pa nos por traha un recapitulacion di tur esainan, pero ora cu mi tawata ainanan a e asunto, no laga nos bisa prome cu mi bay mi a word acerca door di señora Nery Gonzalez cu a puntra mi for di e dia cu nos a bishita pasobra dia cu e fratanan a bini nos a bishita gobierno di Boneiru tambe, gobierno di Boneiru tambe a haci un Un acto di di yama fraternan danki oficialmente. Nos ta tin deputado e ora ei, deputado Shina Shu tabata tei, deputado Kroon tabata tei, Nerdy Gonzalez na nomber di gobierno y e acto tabata basha oficial. Mi ta contento cu gobierno a tuma tempo pa haci esey tambe pa demostra na e fraternan cu nos tin gratitud. Pasobra nos a hiba e fraternan tambe bay mira e standbeeld cu a wordo traha na nan. Honor, nan a keda masha masha contento cu nele y hasta cu durante di esey señora Gonzalez y tambe Valdemar Marcha nan ta den un sorto di organisacion, mi no sa con yam'e precies pero nan a puntra cu nos por bin trece algun informacion y busca drechi pa haci algo pa seurnan di Roosendaal. Biniendo bek riba bo pregunta, e ora ey Ta ta tin mas o menos un ocho ora ka sobra mi prome ku mi subi avion, anto e ora mi bai buska. Prome seur ku mi buska su drechi tabata seur Novata. Seur Novata a tabata tin mi den e di tres bewaarschool, e tres klas di bewaarschool, pasobra e tempu ei te ainda e e tres klasnan ta ei, ei trasnan na Sint Bernardus no. Mi tabata serka juffrouw Fientje. Despues Siliey, anto despues e ka juffrouw Violeta Rosario Sicilia, anto mi di tres aña mi tabata serka Seur Novata. Seur Novata su nomber tabata prome ku el a bira seur tabata Leonie van der Poorten. Un seur ku ami te ku mi un dos aña pasa mi a pensa ku e seur aki mester ta tin. Un, laga nos bisa edat di mi mama mas o menos. Sorpresa di mi ta ta ku e seur aki ta nase na diesnuebe diesun. Anto, pero un biaha mas e kara so bo ta mira, pero e serio ku mi bo bisa otro kos, mi tabata, mi ta tin seis aña pero mi ta namorá di e seur aki. Kiko? Mi tabata namorá, mi ta namorá di e seur aki. Anto despues ora ku e asuntonan a kuminsá mi mi ta kier a bishitá, mi di asin, yo sa, mi a spera ke na bida. Anto mi a yama un primo di mi ku ta biba na Hulanda, Everaldo Adopsi, anto nos a papia, anto el a bisa mi ku e seur aki despues ku el a sali for Boneiru el a bai traha na Habai. Anto di Habai el a bai Hulanda, anto di na Hulanda ora ku mi a tende mi a bai sigui buska buska ya el a fayesé kaba. Anto e ora mi no por a deklar'é nada e ora ei pero mi di mi mester bai buska su graf, mi mester bai buska su graf, mi a bai buska su graf i mi a haña su graf tambe, anto mi mesora tambe Mi a puntra ku na nòmber di e organisashon ku mi no sa kon e ta hinká den otro ainda, pero mi a menshoná promé ku mi a haña e chèns di bai bisitá e erfgoed di kloosterleven di sùrnan di Roosendaal. Anto despues di un pidi, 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 roga, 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 pasa dor di screen mi a haña chèns i mi a drenta pa mi haña. E asuntu di lo mesora mi a buska e ora di Sir Novata, di Sir Bartola i Sir Hermenigilda. Sir Bartola pasobra tambe el a hasi hopi pa nos kuido, manera Jeanette tabata bisa, Sirnan a hasi hopi pa nos kuido. I Sir Hermenigilda ta e Sir ku tabata hoofd di zesde klas, mi a kere tempu e tabata den Sint Bernardo School te pabou einan, pero e tabata te pabou einan pero e ta mira e mucha hombernan ku ta sinta riba. E e plenchi ku ta tin dilanti misa ei nan riba e tuberonan ei, bo ta sinta daña tur bo karson ei riba nan, pasobra bo ta sinta bo ta wak e mucha muhénan. Anto e ta kore ku bo Anto e ta kore ku bo ku dede no, e ta kore ku bo ku dede. Mi a kere ku dia ku nan pensa riba un un kon nan bisa un standbeeld pa e seur einan, pasobra esun di frater Frans Boy ku King Scherptong a trae anto ku dede bo bini aki bo sa paso ora bo ta hasi ku e malo mucha kom hier si anto e seurnan aki mi kere asina awel e dede mester riba no abou paso seur Novata aki tabata tabata prome ku el a bira seur. El a kon a bisa. El a hal tambe su manera mi a bisa caba seur aki tambe e ta tin diploma di lingerie despues di diploma di coupeuse ke men di den diseñamento di paña mi tin mi a bay den su archief mi a mira caminda el a haña un caminda nan tabata busca un persona pa traha den un compania cu tabata tin e diploma. I riba e solicitud ei el a bai bai traha prome cu el a bira seur. Pa diseña por ta. Si, si. Awo ke men ba bai na su su graf. Si. Bai na su graf anto ba saca potret di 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 di. Mi a saca potret di graf ami ami drumi riba e graf pasobra. Si, si pasobra. Riba e graf bo a drumi. Si pasobra bo a. Segun mi boy a boy a pone den corant, boy a pone den corant, anto bo sa mi a drumi riba e graf asina aki, Leonie van der Poorte, anto cu el a fayece dia ocho di juni diesnuebe nobenta i uno den e klooster ey na Sint Elisabeth na na Roosendaal. Pasobra no te hina te hina. Con bo splica dicon No no y y no solamente desey. Despues lo mi pasa esaki pa e koranta na Bonaire of a lo menos extra, pasobra no solamente esei, mi a haña chèns pa saka potrèt di dje tambe, ku anto wanneer esaki ta potrèt di Sir Bartola, Sir Novata i tambe un potrèt asina aki ku ta potrèt di muchanan ku ta na skol. Dios sa bo ta mira ku famianan ku bo konosé Reyna Ubaldo wak. E Dios sa verdad. Bartola. E yong e ta Si, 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 si. Hopi yong. Anto, pasobra mi ta kere ku akinanan tambe mi por mustra bosonan kon e e prome diseñonan di Sir Novata ta ta tempo ku e prome ku el a el a drenta e Comisión di Sir. Si. Anto esakinan mi ora ku mi a haña sa tokante di dje, mi a bai buska su famianan ku tabata biba na Rotterdam riba Singel. Anto e famianan a koba den su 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 archivo. archivonan. Anto nan a duna mi esaki pa mi, nan di esaki esaki ta prome hende ku a pidi un di e esakinan di Seur Novata, anto mi ta kontento ku mi por a haña esaki serka nan. Tambe dia ku el a nan tabata buska personanan pa fungir den onderwijzend personeel, anto esaki tabata e solisitut ku nan a pone den korant di kual Seur Novata a kon a bisa? El a reakshoná. El a reakshoná riba, solisitá riba dje, paso ainan nan ta skibi nan ta buska hende pa kwekeling. Jeanette ta mas versá den idioma hulandes ku. Kweekschool. Sí. Esei ta promé ku bo bai bira juffrouw skol, bo ta bai kweekschool. Aha. Anto e ta nan a buska kwekeling. Anto esaki ta esun ofisial ku a sali den korant ku mi ta tin mag di haña tambe for di e Laga nos bisa e bestuurscollege of caminda na e archief, archivo di di Rotterdam caminda el a nace pa mi por a saca un copie di dje riba e esaki. No cabe Ota cuanta cuan soeur esaki ta? Esaki ta soeur Bartola. Soeur Bartola? Si. Pero no no cabe duda Rafael cu cu E soeur e prome prome el a bira soeur e tabata un e tabata modela casi sigur Awel si bo bo no mira e loke ku esaki el a nan ta su produci diseño esaki nan ta su e diseño. loke ku el a produci e ta tin esei anto por ta e e e e kon ta bisa e actitud a keda Straal door pa bo haña Sí, paso e ta e ta interes p'e. e ta con a bisa e ta bisti cu su cachaca pero e ta tin un cana masha bunito. Den cachaca ta con si bira cana. No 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 pa mira e paso e parti abao di e cachaca a asina no e zoya no Ubaldo bo sa mes ora pa mira un barki bela ta asina. Riba ola. Sí ata e e con a bisa e e corant. Unda ku Sir Novata a reakshoná riba dje spoedig gevraag voor christelijk kleuterschool, onderwijzeres of kwekelingen. Anto esaki tambe mi a hañ'é na kantoor di e gobièrnu na Hulanda ku mi ta ora ku mi a kon a bisa mustra nan e interes ku mi ta tin. Esaki ta e potrèt ofisial di Sir Novata tempu ku e tabatin bistí ainda ku su Ku su kashaka pretu. Pretu, si. Bo sa ta tin un seur ku mi a pasa den su man ami na Kòrsou den Bewaarsschool na Kòrsou ta seur Rosario. Tabata un seur kòrtik asina kende koló skur, koló skur skur. Mi sa ta di unda el a bin, mi sa ku por ta di Surinam òf di unda pero e tabata un seur hopi lif tambe. Sí. Ke men di fecha tempo ei, fecha tempo ei soeur ta tin e pensamentu nei gaba. Interesante am. Nos ta tin oyente na línea? Sí. Nan di bo cuidao. Hoy chiquito bo a cuminsa. Ah, sí. No, pero no, Rafael ta papia su berdad. Nos tiene nan ta sconde cos. Rafael a bisa cos cu e ta tin un sintimento apart. Confirma loke bo a bisa no. Confirma loke bo a bisa no. Sí, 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 sí. Pero awor nos a menciona di e soeurnan ta den enseñansa, pero esun ta den cuido, manera soeur Bartola. Ta un soeur cu ya otro dia na e cosnan cu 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 algun aki ta na laboratorio, bo ta bay cerca soeur Bartola. E tempo cu mi mes mester a bay keur prome bia den mi bida. Sí. Soeur Bartola Ata mi riba e graf ey, ata mi riba e graf. Saca potret. Ate. Well, well. Un sintimento hopi fuerte bo tin pa e bo tabatin of tin te ainda no? Mi a con a bisa mi Keda pretende. Mi mester a si mi keda pretende pretende mi mester a hañele. No sa tin oyente na liña of? No no. Si. Si señor Bartola esun cu nos ta bisa cu ta ta den cuido ta saca potret antes. Röntgen. Röntgen foto na ey ami mes Prome bia ku mi a bai keur. Di manera e e groepsfoto ku bo bo a mustra ei, mi a mira dos hende konosí riba dje. Everardo meta unu, segun mi. Anto ku segun mi tin un ei riba parse un otro hende konosí, pero mi tin sigur ku ta e. Oyente bo ta na liña. Aha, bon dia tur presente. Lo mi kier a agrega algo ku den kuido ku mi por kòrda den dékada sinkuenta tabata tin dos seur mas huntu ku Bartola ku tabata seur Odilia i seur Sufí. Esei mi por a mi por a kòrda ku e dos seurnan ei tambe tabata den Hospital San Francisco pasobra mi mes a drumi basta largu o malu den hospital den e dékada ei anto e seurnan ei tabata te ei dena. Sí, seur Sofí. Danki, tende. Danki. Oyente Ok, tin pasa bon rason dia. pasobra mi a bin ku e lista ku mi por a haña sin bai den detayes ainda pasobra te ainda mi tin di kita Sir Novata for riba mi mi pensamentonan pa mi bai buska. Pero la mi menshoná algun nòmber di Sir ku tabata na Boneiru anto kisas oyentenan ku ta tende por yama bisa pasobra mi a mi a realisá mi ku es algun di e Sirnan ku a traha na Boneiru nos ta tin Sir Tecla, Seur Sophie, manera e oyente a yama, Seur Hedwig, e tabata superior di di skol. Nos ta tin Seur Caritas, Lucila, Seur Aniceta, Seur Antonella, Seur Odilia, Domiciana, nos ta tin un seur ku ta yama Canuta, Godefrida, Altagracia, Seur Bernadine, Seur Meletina, Sir Agricola, Sir Grata, Sir Bernard, Sir Vendelin, Sir Gervasia, Sir Alcantara, Sir Laurdiana, Sir Sidonia, Sir Clemente, Bernarda, Amica, Serafina, Sir Bartola manera nos a bisa, Sir Herminigilda cu tabata na hoofd di Sint Bernardo School, anto tres Sir cu a traha na Mer Josef Klooster na Rincon, cu tabata Sir Cantalicia, Sir Adelicia y Sir Electa. Adelicia mi acorda tambe, anto ta tin un mas, ta tin Sir Edeltrud. Aha. Esei nan ye den derde klas. Oké. E e dos ku ku ta a pas ku otro, Edel anto ku Trud. Ta ta na unda nan a duna Edeltrud. T-R-U-D-E. D-E, si. Edeltrude anto. Edeltrude, si, pues e Trud ta sona un poko ferfelu, no? Si, e Trud. Si, pero e ser Domiciana, ku mi a tene nomber, ta ser ku ta na Maria Mazzarello serka muchanan e tempu ei. Ah, Maria Mazzarello Paviljoen. Si, e muchanan ku ta keda na e luga ei, patras di Sint Bernard, kaminda awendia Sint Bernardo skol ku krèsh ku kosnan ei. E ser Domiciana, mi ta kòrd'é. Pasobra mi a traha serka e ser ei tambe un tempu, no? Oh, si? Si, bo sa, mi a Komo traha. frater? No, no komo frater, pero komo nan ta bisa na holandes mannetje van alles. Ah, Mi a traha oké. den hospital, mi a traha na Sint Bernardo School, mi a traha na misa. Serka pastor ku frater ku seurnan. Ke hende? Nos tin oyente na liña? Nos tin oyente. Oyente bo ta na liña. Bon dia. Bon dia. Tabatin na na Rincon tambe tabatin un par di seur. Bon dia ata. Kon ta e nomber no? Aha. Seur Nicefora. Nicefora, berdad. Gwendolina. Gwendolines. E otro. Ok. Ed Edburga, Edburga. Edburda. Burga. Gwendolyn. Ok. Esei nan mi ta corda. Masha masha danki pa e aporte pasobra a base di oyente su informacion e bia mi ta bishita Hulanda dia kuater di oktober djis pa mi bai drenta den e archivonan di Seurnan trobe mira ku mi por haña i a base di esaki mi ta kere mi por buska mas dirigi awor aki ku oyente a aporta. Masha masha danki. Mi ke bisa tambe e dosnan por ehempel Gwendoline i Sephora. Tabata di Kòrsou. Nan ta di Kòrsou òf Kurasoleño? Mi ta bisa di Kòrsou, Kurasoleño anto. Nasé na Kòrsou. Sí. Ok. Sí. Kurasoleño, sí. Nan ta papia papiamentu, nan ta di banda bou. Ah, ok. Nan tabata un tiki, kon nos ta bisa? Un tiki fre, no fre. Amen, den un bon palabra bisa nan ta ta yu Kòrsou. Juist. Awor si, awor si, el a sali. Mi sa ku nan a bai Hulanda, pero ta djei nan a bin si. Ok. Bulgeria, ta komi por lubida Bulgeria. Bulgeria. Bulgeria mi ke men, Bulgeria ku Nicefora. Nto Wendolin ta hulandes. Nicefora mi dice. Ok. Hopi, hopi interesante, no? Pasobra cada bia bo ta haña un hende ku tin un otro nomber, anto ora bo lista ta, bo ta update e lista. Claro. Sí. Ta asina ei nos a kuminsá ku e lista. Feliz dia. Danki, danki oyente. Ta asina nos a kuminsá ku e lista di frater, anto kasi, kasi mi, pasobra ku mi a hasi un petishon na gobièrnu. e dia ku fraternan ta ta kinanan, mi ami personalmente pa gratitut na fraternan mi ke dediká un plachi ku nòmber di tur e bintishete fraternan ariba. Mi a yama nan bisa nan stop di traha e plachi pasobra no bintishete, sinkuentishete frater a traha na Boneiru. Sinkuentishete. Aki nan si acaso cu tio Rolly poco na bisa mi sa cu ta hende nan ta pero ami tabata trahe pasobra e bo no tin masha espacio no parti ariba ta ochenta ochenta centimeter mas o menos abao ta un cero cinco pasobra Un piramid un piramid e ta no caminda e e statua di frater ta e e standbeeld di frater ta bo no tin masha espacio awor aki mi tin bay pidi gobierno pa mi usa dos pasobra 57 frater a traha na Boneiru durante di diesnuebe dieskuater pa diesnuebe noventa i sinku. Esei ta definitivo, ke men Si. di loke ba ba. Si, esaki ta esaki ta 99.9 definitif, Oké. firmá dor di e archivaris Rien Visser i firmá dor di e overste aktualmente Laurens Obico. Oké, bon bon. Anto Ayera mi tabata puntra, mi a yama juffrouw Violeta puntr'el tambe, aparte di e portret aki, anto mi a puntr'el, Ruman di Elvio Cicilia a di ku mi, kon nan a bisa? E juffrouw. E juffrouw aki, su fam ta Cicilia, ta ruman di Elvio, el a bisa mi, U balo por yuda mi ku. Sa mi tin bril awor aki, bo sa. Carolina Cicilia. Si? Si. Esaki. Chanel tin bril eh Chanel pa. Un te a casa cu No Edmund? Eso si, abo si mi sa mi sa mi a keda debe pero Carolina Cicilia ruman di di Elvio cu Cicilia? Si. Pero mi ta kere ora bo pone mand'e corant, bo mand'e corant bo ta bay haña tur e nomber ei. Ok. Pasobra tin mas pero mi a kere como e dia lo mi yega mi cuota no nan di mi sinti ki ta ora mesco cu nos a yega no nos ora ahi nan tambe nan di cu mi awor ki bo tin di sali pasobra bo a tofer hopi Bo a bay di mas cabo. Y tin por ta tin cu un imagen mira No no tin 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 un porta chikito anto e tin un cortina preto Bo por drenta atras ahi tras si mi por drenta. Ora ki bo ta tin idea ho. Pero e cosa ei ta bon. Ta mes poco Ora bo bai aki bo bo purba tog pa yega na e porta di cortina preta. E oyente na liña? Si, oyente. Oyente bo ta na liña. Si, Carolina tabata casá cu Andries Zijlstra, cu ta ruman di crianza di mi casá, Boy Rosario. Ok. Oyente masha masha danki. Bo ta mira aki con con e contribucion di oyentenan con importante nan ta. Mi ta kere cu otro bia nos tin di duna e oye awor ke nan tin di paso nan a haya tur e nombernan nan a haya tur e informacionnan ahi e tin di di baha un tiki den nan den e otro chip ku ta durmi hopi dia ahi nan kaba pero lo mi ke si prome ku mi bai Hulanda algun informacion tocante di Sùrnan, fraternan ku a traha aki na Boneiru i kisas mi no sa si mi tin mas pero mi a hasi el e tòg despues lo mi tende di direktor di radio ku ta bor shete nuebe seis tres sinku ocho kuater Rafael Rodriguez mi ta hasi un apelashon na tur persona ku tin informashon tokante di sùrnan ku a traha na Boneiru fraternan ku a traha na Boneiru Ku nan por hasi mi un fabor yama mi pasobra mi ta bezig ku e asuntu aki i mi ta bai hinka 110% di mi schouder bo di dje pasobra mi ke promé pa nos haña tur e kos dokumentá manera el a pasa i di dos mi ke yuda e organisashon ku ta bezig ku e asuntu di Seurnan di Roosendaal pa realisá algu un monumento pa mustra Ku pueblo di Boneiru ta tin gradisimentu, tin un gratitut inmenso pa lokual sùrnan tambe a hasi pa nos aki na Boneiru, tantu den enseñansa komo manera Shanel ta bisa den kuido. 796 3584. Esei ta bo numero di telefòn, Rafael? Sí. Bo sa, pero e peliger ta pasobra semper tin hende ku tin nan pida kosnan ku eksperensianan malu ku nan lo bin tres nan seka tambe, pero ya, tin ku filtra kiko por usa, kiko no por usa. Nos a yega na si Rafa mi tin ku gradisi bo inmensamente pa bo bo bandona bo kama dushi hoy mainta bo kama ta masha dushi no anto pio manera awasero kai anochi pa bo bin den studio si ke nos hoy mainta. No pero Ubaldo bo sa kiko ta religioso pa mi pasobra boy a pidi mi na varios ocasion pa mi bini pero ta Cha sabra mainda ta mi ora di tennis, anto ta e unico pa mi tene mi curpa un tiki den condicion tambe. Awel, pero esaki tabata un placer pa mi ta hunto cu bosnan, Tio Rolly, Ubaldo, Chon y Jeanette. Masha masha danki. Masha masha danki, hopi interesante. Bista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Sintonisá BQ. Bos di Boneiru, imitabel pero nunca igualabel.